vamos a revisar qué fue lo que le pasó a esta plancha, la cual al momento de encender, conectar al toma, ella chispeó y ya no volvió a prender. Vamos a revisar entonces. Aquí en la parte de atrás trae como un pincito. Vamos a sacar el pincito porque acá está el tornillo.